দিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria tei. Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Chongbari result hamya wngmani yagulo salbrumno samung sitra khlainairokni yago chopropjakmani soya hasteni dalbidal amchaini BJP bodolni adongrok. Aboni bagwi srangsalo haino hai Amtoni Gulagachi constituency ni Bijoynagar amchaini chopropjaknaini nok huk beraiwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Srangsalo khungsa Bolero malkhung bai thuthai kwlangjagwi langma chokha Bhusan Das mungwi khoroksa borok, bini tongthai Mohoripur Shankarpur amchaio, patimung Jolaibari Social Health Center bwskangni koktwma. Haino hai themarang rok bai nokhuk chopropjaknani nangkha BJP ni tei khoroksa achuk phangjwk Mahamaya Rani Debbarma, patimung Boxanagar Dayalpara ADC village amchaini koktwma. TTAADC chongbari result saklaijakmani simino Silasuri Monobongkol achukthani dalbidal thaio chopropjakmani koksilsano kasakha. A koktwma mankheno srangsalo BJP South District ni BJP tangnok tei BJP supporters rokni nok huk nainani bagwi thangwi sogwikha State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. 2026 bisini Tripura Board of Joint Entrance Exam chengsajakha swrang salo. Taklai bisio hasteni kaisiba center o 4731 candidate exam o achukha. Bwskangni May tal salmario saklaijagwi mano result hwnwi sakha Tripura Board of Joint Entrance Examination Chairman Subodip Pal. Swrangsalo Agartala Lok Bhavan-o kaisa pandani bisingtwi machine bai swnamjak takhum bwsa yapharjakha kaiba self help group no. Asani pandao manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, TRLM Chief Executive Officer Toitkanti Chakma, West District DM Doctor Bishal Kumar no khobwi kubun adongrok. Laithanai 12 April salmario TTAADC chongbario BJP ni khoroksa agent Sourav Das butok khlaijakmani patimungo arrest khlaijakha khoroktham borok. Patimung Kathalia Mirza Rajapur achukthaini Kalikhola Village High School amchaini koktwma. Swrangsalo khorokthamno dorbar nogo tisakha hwnwi sakha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Chongbari result hamya wngmani yagulo salbrumno samung sitra khlainairokni yago chopropjakmani soya. Hasteni dalbidal amchaini BJP bodolni adongrok. Aboni bagwi swrangsalo haino hai Amtoli Golaghati constituency ni Bijoynagar amchaini chopropjaknaini nok huk beraiwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani logio manjakha BJP General Secretary Bipin Debbarma, MLA Tafazul Hussain, DGP Anurag Dhankar, Chief Secretary JK Singha akosong. Chongbarini result saklaijakmani yagulo Bijoynagar ADC village amchaini Doyelparani BJP adongrokni swbai sukrup khlaijakha nok huk, sokjakha kisaswk borokrokni tongthai nok tei kami yakarwi kharwi tongnani nangkha kwbangma BJP ni adongrok. Abo hai kheno asalo BJP ni samung khlainai Anil Debbarma samung sitra khlainairok bai bini nok sokchajakmani thaino bo beraiwi naikha hasteni montri okra. Abo hai kheno jwngjalo kwlaijak borokrokni kwbangkuk adongrok bai malaiwi salaikha borok bai koklam. Motor bwsa, motor bwsa. জ্বালাইছে, এটার মধ্যে 10 জন নাম, 10 জনের নাম দিছে। কোনো কাজ করছে না প্রশাসন। কিন্তু থানা ঘেরাও বাইর হইব কালকে। আরে, সেইভাবে ওনারা কাজ করেছেন। আমার যেহেতু 18 তারিখ আমার ওয়েস্ট বেঙ্গলে আমার প্রচার যেতে হবে, যেতেই হবে ওখানে। দাদা, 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 একটু, একটু বাইরে রাখেন। সাইডে, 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 সাইডে। Abo hai patimungno twiwi Amtoli Golaghati achukthaini Bijoynagar amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo khungsa Bolero malkhung bai thuthai kwlangjagwi langma chokha Bhusan Das mungwi khoroksa borok, bini tongthai Mohoripur Shankarpur amchaio. Patimung Jolaibari Social Health Center bwskangni koktwma. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, swrangsalo thwi thangnai umor 70ni Bhusan Das mungwi a chakra samung paiwi nogo kiphilwi tongmani jorao Jolaibari Social Health Center bwskango khungsa Bolero malkhung phaiwi achomsa thuthaiwi kwlangjakha hwnwi. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi a chakrano twlangjakha Jolaibari Social Health Center o. Phiyaba saknainairok a chakrano thwikha hwnwi sakha. তো হ্যাঁ, কাজে গেছিল, তো এই কাজের থেকে বাড়ি যাওয়ার সময় বোলেরো গাড়ি বাড়ি দিছে। এ কাজে থেকে কোন কাজে গেছিল? কাঠমিস্ত্রি কাজ করে, কাঠমিস্ত্রি কাজে কাঠমিস্ত্রি। গেছে। কোথায়, কোন জায়গা? এটা কোন জায়গা? কাঁকুলিয়া মনোজপাড়া। কাঁকুলিয়া মনোজপাড়া না? আচ্ছা, যে ব্যক্তির মারা গেছে এখন, এ আপনি কি হয়? এ আমার কাকু। কাকু। বাড়ি কোথায়? বাড়ি শঙ্করপুর, শঙ্করপুর। নাম? Bhushan Das. Bhushan Das. বয়স কত হইব? বয়স 60 টাইপ হইব। 60 টাইপ হইব। এখন মানে কি, কেমনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এটা তোমরা জানো না? না, আমরা তো খবর পাই আইছি, আমরা তো মানে, এটা ঠিক কথা কইতে পারি না কেমনে হইছে আসলে। কাজে গেছিল, তো কাজের থেকে যাওয়ার সময় আমরা খবর পাইছি, তো দৌড়াই আইছি। Yang tei khaksa phaising khe patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Baikhora thanani police. Srang salo postmortem khwlaimani yagulo thwi thangnai a chakrani mang kwthwi yapharjaknai nokni borokno. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai themarang rok bai nokhuk chopropjaknani nangkha BJP ni tei khoroksa achuk phangjwk Mahamaya Rani Debbarma. Patimung Boxanagar Doyalpara ADC village amchaini koktwma. A salo koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Boxanagar Doyalpara amchaini BJP achuk phangjwk Mahamaya Rani Debbarma sakha, BJP ni samung khlaimani bagwino lai thangnai salchi romwi bini nokni borokrok bolongo kharwi tongnani nangkha hwnwi. Srang salo borokni amchaio hasteni montri okra phainai hwnwi khwnamani yagulo nogo kiphilwi phaikha. Phiyaba nogo phaiwi nugwi mankha bini tongthai nokni doga tailam tei nok bisingni joto manwi khwnwi swbai sukrup khlaijak manphaikha hwnwi. Ang tini media no ang hambai ephoro ang naidi ang 12 tarikh o je April ni nirbachon ang vote ri phaikha, rwi phaimani poriborton o Choilam Bidhan Sabha ni gunda bahini ano horo hwnkha humki dumki rikha ani nok songnai hinwi nai. Ano buthanai hinwi nai saka ang mane nijini jan loya ang phara bari khe taka prosason ang phone khalaikha. Prosason kuno uduk naiya, bhumika naiya, ang borokno bare bare ang prosason ang janukha. Ang kuno kisu talang maliya nokni, ang kuno kisu ang mane kuspa nang talang maliya ani ang tini phainai paikha CM phainani hinwi ano bidayok saka je nini tini CM phainai phaidi nai phaidi hinwi ano saka. Phaimani poriborton ang naiphai mala prosason tongkha ang tala khulukha, tala khulukmani o dige o khula, o ayang bo khula, ayang bo khula, oro bo khula naiphai male duniya se ang naikha ang prosason tongo, oro prosason bwskango tongo. Erpor amar Godrej ni theka 3 lakh 10 hajar twlangwi thangkha borok already rangchakni manwi twlangwi thangbaikha. Erpore dugan mane bebeng twlangwi thangbaikha. Kuno kisu kwrwikha ani, kuno kisu kwrwikha, ang sorbohara wngwi thangkha. Ang kuno kwrwikha, ang kisu mani kwrwikha. Ang kuno mani kwrwikha, ang jinis kuno mani kwrwikha. Naiphaimani ang o nogo bebeng. তো আমার 12 তারিখে যেটা ভোট হচ্ছে, 7 তারিখেও আমি লাইনে দাঁড়াইছি, 8:30টা মতো আমি ভোট দিয়ে বাড়িতে আইলাম। ঠিক শুনলামের মাইনরিটি অনেক আছে, এই ইয়োরা, মানে চকেলবাড়ি মানুষ আছে, অনেক ভোট এই রাস্তা, এই বাজারের রাস্তা, ওরা বিজেপি করতে পারতো না, বিজেপি করলে কাটতে লামু, খেয়ে লামু, ওরার সাথে রড, দাও, সব সমস্ত এরপরে আমি বাগন লাগে। মানে দিনের বেলা তো আমরা এনে দাঁড়ালে তারা দেখে অভাবে গেছে গা, আমরা বাগিয়ে গেছি। এরপরে ঠিকই ভোটের সময় আমরা ঘরটার সামনে তালা দিয়ে গেছে। এটা তো এমন তো এদিকে কিছু না, এমন। এরপরে যখন সিএম আইব, সিএম দেখবো কয়া আমরা বিধায়কটা বদল করছে। এরপরে আমরা ফোন করতে করতে জঙ্গল থেকে আমরা বাইরে রাস্তা থেকে আমরা ধরে আনছি। এরপরে ঠিক এখানে ইয়ে আছে না, ওই প্রশাসন আছে রাস্তা, ওই এখানে কিতা কই, আপন তান গমন দেখ কিতা কই, এটা তো ভুলে গেছে, এখানে রেস্ট হাউস আছে না, এখানে যে দাঁড়ায়, এখান থেকে পুলিশ প্রশাসনে আনছে একজন, পুলিশ দুই তিনজন দাঁড়াইছে, তালা খুলছে, তালা খুলে দেখি ওইদিকে খোলা, এই চিপা একটা খোলা, এটা খোলা, এই যে সমস্ত এটা আমার কিচ্ছু জিনিস নাই, এই সে মোদ্দা কথা। কিন্তু আমি কিন্তু মিছা বলবো না দিদি, ওরা কইতে আছে কি বুঝলে, আমরা দেখছি প্রশাসন এসে আমরা কিভাবে এ সমস্ত কাজগুলো করতে পারে, এটা তো কোনোদিন হয় না। তো আমি বিজেপি করছি কি অপরাধ হচ্ছে যে জঙ্গলে 10 দিন ঘুমাইছে, প্রশাসন একজন আয় না। তো আমরা তো এখন প্রশাসন এই ঘর খুলছি, দেখে এই অবস্থা দেখছি এরকম। Yang tei khaksa phaising khe patimungno twiwi amchaibo nukjakha uphla kaphla, phiyaba tongkwchangni haphar kiphilwi tubunani bagwi chaitokjak administration ni bwkhaktwi. Bureau Report, Chini Khorang. TTAADC chongbari result saklaijakmani simino Silasori Monobongkol achukthani dalbidal thaio chopropjakmani koksilsamung kasakha. A koktwma mankheno swrangsalo BJP South District ni BJP tangnok tei BJP supporters rokni nok huk nainani bagwi thangwi sogwikha State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. A salo Silasori Monobongkol amchaio BJP no support khlainai lukurokni nok swbai sukrub khlaijakmani, hor sok sawi rwjakmani tei BJP tangnok swbai sukrub khlaijakmani patimung thaio thangwi sak baithang naikha MP Rajiv Bhattacharjee. A salo kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee sakha, patimungo kwrwngjak rokno yakar glak hwnwi, abo hai patimung kwrwngjak tongnai rokni sakao kwrak satokmung nahorjaknai hwnwi. Abo hai kheno lai thangnai kwrak salo o patimungno hasteni montri okrani twidulmung bai DGP, Chief Secretary no twiwi kokcha panda khlaikha hwnwi. তবে দলীয় কর্মীদেরকে আমরা সংযত থাকার জন্য অনুরোধ রেখেছি যে যারা দোষী তাদেরকে নিশ্চয়ই ছাড়া হবে না। আমি তো বললামই, গতকালকে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর পৌরোহিত্যে একটা উচ্চ পর্যায়ের বৈঠক সেখানে সংগঠিত হয়েছে। সেখানে ডিজি এবং ডিজি থেকে শুরু করে চিফ সেক্রেটারি এবং অন্যান্য আধিকারিকরাও ছিলেন এবং স্পষ্ট ভাষায় বলা হয়েছে। এবং অনেকেই হয়তো আনন্দ পাচ্ছেন, অনেকেই হয়তো উল্লাস করছেন, কিন্তু এই উল্লাস উল্লাস নয়, তার পরিণাম কিন্তু ভুগতে হবে। তো কাজেই BJP party office আক্রমণ, অগ্নিসংযোগ করে, বিজেপি অফিসকে, মানে কর্মীদের উপর আক্রমণ করে কেউ যদি মনে করে রেহাই পাবে, এটা স্বপ্ন দেখছে। এবং আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আমরা আইনের প্রতি পূর্ণ আস্থা রয়েছে। বিভিন্ন জায়গায় মামলা করেছি, বিভিন্ন জায়গায় আমরা পুলিশের আধিকারিক, সিভিল অ্যাডমিনিস্ট্রেশন, তাদের কাছে আমরা জানিয়েছি। পরবর্তী সময় আমরা দেখব, কিন্তু কাউকে রেহাই করা হবে না। A salo State BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee no karwi bo manjakha kwcham MLA Shankar Roy no khobwi kubun adong rok. Bureau Report, Chini Khorang. 2026 bisini Tripura Board of Joint Entrance Exam chengsajakha swrang salo. Taklai bisio hasteni kaisiba center o 4731 candidate exam o achukha. Bwskangni May tal salmario saklaijagwi mano result hwnwi sakha Tripura Board of Joint Entrance Examination Chairman Subhadeep Pal. A salo kok sanani thangwi Tripura Board of Joint Entrance Examination Chairman Subhadeep Pal teibo sakha, West Tripura hangkoro kaisa exam center tei joto hangkoro kaisa exam center rwjakha. Jorani haikheno swrang salni phungni 11 AM ni simi 12:30 PM jora Physics and Chemistry exam naharjakha. Aboni yagulo diporni 1:30 PM ni simi 2:15 PM jora Biology tei sarikni 3 PM ni simi 3:45 PM jora Mathematics exam naharjaknai hwnwi. আজকে আমরা রাজ্যব্যাপী 15টা সেন্টারে আমরা জয়েন্ট এন্ট্রান্স পরীক্ষা নিচ্ছি। এর মধ্যে আটটা সেন্টার আছে আগরতলায়, আর বাকি জেলাগুলোতে সাতটা সেন্টার আছে। তো সব মিলিয়ে আমাদের পরীক্ষার্থীর সংখ্যা হলো 4731। তাদের মধ্যে আমাদের ছাত্রীর সংখ্যা 2645 এবং 2086 হলো ছাত্রের সংখ্যা। আমাদের পরীক্ষা তিনটা শিফটে হচ্ছে, 11টা থেকে 12:30টা পর্যন্ত physics and chemistry, এরপরে 1 ঘন্টা ব্রেকের পরে 1:30টা থেকে 2:15টা হলো আমাদের বায়োলজি, অ্যান্ড এরপরে আবারও 45 মিনিটসের গ্যাপ, এরপরে আমাদের 3টা থেকে 3:45টা হলো আমাদের ম্যাথমেটিক্স পরীক্ষা। তো এবার অনলি পিসিএম এর জন্য অ্যাপ্লাই করেছে 604 ক্যান্ডিডেট, আর পিসিবির জন্য অ্যাপ্লাই করেছে আমার 2666 ক্যান্ডিডেট, আর 1461 number of candidates applied for both group, PCM and PCB both. এই মোটামুটি স্টুডেন্ট ইয়ে ডেটা। পরীক্ষা আরম্ভ হতে আরো 10 মিনিটের মতো বাকি আছে, কাজেই এর মানে পরীক্ষার ডিটেইলস আমরা এখনো পাইনি। এই, that's all. পরীক্ষার ফলাফল কবে নাগাদ বের হবে? আচ্ছা, ফলাফল আমরা চেষ্টা করব, এই যে এপ্রিলে পরীক্ষা হচ্ছে, মের লাস্ট উইকে ফলাফল বের করার আমরা চেষ্টা করব। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Swrangsalo Agartala Lok Bhavan o kaisa pandani bisingtwi machine bai swnamjak takhum bwsa yapharjakha kaiba self help group no. Asalni pandao manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, TRLM Chief Executive Officer Tarit Kanti Chakma, West District DM Doctor Bishal Kumar no khobwi kubun adongrok. बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद खुशबू एसएचजी ग्रुप से शोभा देवबर्मा, अनुरोध है। Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu sakha, Rajakhor Agulini Lok Bhavan no ultra modern machine bai swnamjak takhum bwsa bagwi rwjakha kaiba self help group no. Abo hai khe kaisa ultra modern machine kubun hasteni tubujakha tei joto hangkorni SHG rokni yaphao kaisa khlaiwi machine yapharjaknai hwnwi. मैं गवर्नर बनने के बाद पहला north east council meeting Shillong में हुआ था। उस टाइम पे त्रिपुरा में रूरल इकोनॉमी बढ़ाने के लिए अभी बाहर से सात लारी अंडे बाहर से हर दिन आते हैं त्रिपुरा को। तो ये अंदर ही इधर अगर चिकन का अंडा है, वो 7, 7.5 रुपया होता है। डक का अंडा है, 15 रुपया होता है। तो डक का अंडा, डक के फार्म हर घर में, हर गांव में इसका ज्यादा स्कोप है, इसलिए इसको ज्यादा से ज्यादा करना बोल के मैं उस टाइम से बोल रहा हूँ। इधर भी गांव में बोलते आ रहा हूँ, मगर सब लोगों को उतना विश्वास नहीं आया। मैं बोला, खाली हैचिंग करके बच्चे दे दिए तो बच्चा ऑटोमेटिक घर में पाल ले सकते हैं। तो इस दृष्टि से मैं 2 साल से बोलता तो उतने कॉन्फिडेंस उनको नहीं आया। तो मैं मेरे सेक्रेटरी उत्तम लोग बात करके अपने पास सैंपल एक बार रखेंगे। अपने पास रखने के बाद जो बिकता है, वो विश्वास से अपन बाकी के जगह दे सकते हैं। तो हमें अभी हमारे लोक भवन से 10 मशीन ऑर्डर किए हैं, 10 मशीन डिलीवरी भी हो गया है। हर एक जिला में एक एक मशीन दिए हैं। जो हैचिंग मशीन है, वो घर में एक self help group को देते हैं और उसके बाद में 6 महीने तक उसका अंडा का जो 300 का कैपेसिटी है, 300 का कैपेसिटी के 15 रुपए के हिसाब से उन लोगों को देने के लिए तैयार है। और जो self help group उसके लिए काम करता है, उसके लिए भी अदना एक्स्ट्रा 10 रुपीस ऐसे दे के पूरा 6 महीने तक छह बैचेस के लिए हम वॉलंटरी डोनेट करने के लिए, पैसे खर्च करने के लिए सोच रहे। तो अभी पहला है, हमारे को भी समझ में आया है कितने अंडे लगाए तो कितने बच्चे आते हैं और कैसे दे सकते हैं। वो पहले से मन में था, मगर विश्वास के साथ अभी हम दिए हैं। आगे भी बाकी के जगह भी ऐसे करने वाले हैं। मैं डीएम और बाकी के एआरआरडी वालों को यही बोला है, टीएलआरएम की बोला है कि एक गांव, दो तीन गांव क्लस्टर इसमें से ज्यादा से ज्यादा अगर तैयार करे तो उसका प्रभाव बाकी के इसमें होगा। और 6 महीने में ये फिर अंडा देना शुरू करते हैं। एक बार गांव में अंडा देना शुरू करते हैं, उसके बाद में हमारे से सपोर्ट जरूरत नहीं रहता है। गांव में जो औरत, महिला लोग हैं, वो अगर अंडा देते हैं, अंडा लेके इसमें रख सकते हैं और 1 महीने के बाद में बच्चे ले सकते हैं। वैसा हमारा प्रोग्राम है। जरूर इसका इफेक्ट हर गांव में होगा। आज आपने कितने लोगों को दिया है और कितने अभी मैं पांच लोगों को दिया हूँ। अभी हमारे पास 268, 298 अंडे हम हैचिंग के लिए रखे थे, तो 298 में 25 तो पहले ही खराब हुआ है, और बाकी के अभी 160 दिए हैं, तीन आया है, बाकी के आजकल वो आएगा तो वो भी देंगे। अंडा सिलेक्शन जो होता है, ज़्यादा दिन के बाद में अंडा आए तो वो हैचिंग ठीक से नहीं होता, नहीं तो अच्छा होता है। तो ये अंडा सेलेक्ट करने का आगे अच्छा होगा। A salo Lok Bhavan ni pandao hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu no karwi bo manjakha TRLM Chief Executive Officer Tarit Kanti Chakma, West District DM Doctor Vishal Kumar no khobwi kubun adongrok. Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Laithanai 12 April salmario TTAADC chongbario BJP ni khoroksa agent Saurabh Das butok khlaijakmani patimungo arrest khlaijakha khoroktham borok. Patimung Kathalia Mirza Rajapur achukthaini Kalikhola Village High School amchaini koktwma. Swrangsalo khorokthamno Dorbar Nogo tisakha hwnwi sakha police. A salni patimungno twiwi koktwma thumnairokni bisingtwi kok sanani thangwi Jatrapur thanani police sakha, laithanai 12 April salmario Saurabh Das BJP ni agent no butok khlaijakmani paithago police naitukmungo khorokthamni mung sawi manmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha. Swrangsalo khorokthamno no Dorbar Nogo tisajakha hwnwi sakha Jatrapur thanani police. গত 12/4/26, কালীখোলা, যেদিন এডিসি ইলেকশন চলছিল, ওই দিন কালীখোলা বুথ সেন্টারের সামনে একটা প্রবলেম হয় ইলেকশন রিলেটেড। তো কিছু মারপিটও হয়, তো সেখানে একটা কেস রেজিস্টার হয়, যেটা যাত্রাপুর PS case number 16, under section 329(4), 117(2), 118(2), 109 clause 1 and 3/5 BNS সেকশনে কেস রেজিস্টার হয়। ওই কেস রেজিস্টার হওয়ার পর আমরা তখনই 13 তারিখ সকালে একজনকে অ্যারেস্ট করি। আজকে সকালে আরো তিনজন অ্যাফেয়ার নেম যারা, যাদের বিরুদ্ধে কমপ্লেন ছিল, তারা হলো হরিচরণ ত্রিপুরা, আশিস ত্রিপুরা, অজয় ত্রিপুরা। আজকে সকালে তাদের আমরা অ্যারেস্ট করি এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। নমস্কার, Agree Shubho Noborsho. We are going to start the Bengali New Year and we are going to add few new traditional creative cuisines for our buffet. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chongbari result hamya wngmani yagulo salbrumno samung sitra khlainairokni yago chopropjakmani soya hasteni dalbidal amchaini BJP bodolni adongrok. Aboni bagwi srangsalo haino hai Amtoni Gulakachi constituency ni Bijoynagar amchaini chopropjaknaini nok huk beraiwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Srangsalo khungsa Bolero malkhung bai chotai kwlangjagwi langma chokha Bhusan Das mungwi khoroksa borok, bini tongthai Mohoripur Shankarpur amchaio. Patimung Jolaibari Social Health Center bwskang koktwma. Haino hai themarang rok bai nokhuk chopropjaknani nangkha BJP ni tei khoroksa achuk phangjwk Mahamaya Rani Debbarma. Patimung Boxanagar Dayalpara ADC village amchaini koktwma. TTAADC chongbari result saklaijakmani simino Silasori Monobongkol achukthani dalbidal thaio chopropjakmani koksilsamo kasakha. A koktwma mankheno srangsalo BJP South District ni BJP tangnok tei BJP supporters rokni nok huk nainani bagwi thangwi sogwikha State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. 2026 bisini Tripura Board of Joint Entrance Exam chengsajakha srangsalo. Taklai bisio hasteni kaichiba center o 4731 candidate exam o achukha. Bwskangni May tal salmario saklaijagwi mano result hwnwi sakha Tripura Board of Joint Entrance Examination Chairman Subhadeep Pal. Srangsalo Agartala Lok Bhavan-o kaisa pandani bisingtwi machine bai swnamjak takhum bwsa yapharjakha kaiba self help group no. Aswkni pandao manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, TRLM Chief Executive Officer Toit Kanti Chakma, West District DM Doctor Bishal Kumar no khobwi kubun adongrok. Laithanai 12 April salmario TTAADC chongbario BJP ni khoroksa agent Sourav Das butok khlaijakmani patimungo arrest khlaijakha khoroktham borok. Patimung Kathalia Mirza Rajapur achukthaini Kalikhola Village High School amchaini koktwma. Srangsalo khorokthamno dorbar nogo tisakha hwnwi sakha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo kaisi manthai sokthaino twiwi Rajakhor Agulini Ujan Abhaynagar Social Welfare and Social Education ni Director no deputation yapharjakha Tripura Anganwadi Workers and Helpers rok. মাতা কি! ভারত মাতা কি! সুপ্রিম কোর্টের রায় অনুসারে অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী ও সহায়িকাদের 3 মাসের মধ্যে গ্র্যাচুইটি প্রদান করতে হবে। ভারত মাতা কি! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সংঘ জিন্দাবাদ! Swkango DA saklaijak kheno Tripura Anganwadi Workers and Helpers rokno bo kisa misa chuba laio. Phiyaba laithanai 2017 bisini simi a manthai sokthai rok mwthakjak hwnwi. Abo hai kheno tabuk phano sepsap kaham khe manya wngjak Tripura Anganwadi Workers and Helpers rok. Abo hai kheno Supreme Court ni dagimung bai Anganwadi Workers and Helpers rokno gratuity tei pension chol khlainani sakhlaijak phano haste haphang tabuk phano gosimung rwya kho hwnwi Tripura Anganwadi and Workers rok a salo koksil samung tisakha. আমাদের আজকে এখানে আসা, আমাদের অঙ্গনওয়াড়ি কর্মীদের যখন তারা কাজে নিযুক্ত ছিল, তখন তাদের no work no pay ছিল। 2015 সালে তাদেরকে হঠাৎ বলা হলো যে ওদেরকে 60 বছরে রিটায়ারমেন্ট। তো রিটায়ারমেন্ট কাদের হয়? সরকারি কর্মচারী যারা, তাদের রিটায়ারমেন্ট হয়। তো যেহেতু তাদেরকে রিটায়ারমেন্ট দেওয়া হয়েছে, তো তাহলে তাদের গ্র্যাচুইটি প্রদান করতে হবে 60 বছর, কিছুই করা হয়নি। তারপর মুহূর্তে আমরা 2023 সালে আমরা একটা কেস করেছিলাম হাইকোর্টে। সেই কেসের রায় এসেছিল যে অঙ্গনারী ওয়ার্কার এবং হেল্পারদের গ্র্যাচুইটি প্রদান করা হোক অতি সত্বর। কিন্তু রাজ্য সরকার সেটা আমাদেরকে দেয়নি, রায়ের পরও দেওয়া হয়নি। তারপরে রাজ্য সরকার ডিভিশন বেঞ্চে এটা আপিল করেছে, সেই রায়ও আমাদের ওয়ার্কার এবং হেল্পারদের পক্ষে রায় এসেছে। আজকে আমরা হাইকোর্ট থেকে আবার রায় এনেছি, সেই রায় আমাদের 11টা জায়গায় দিতে হবে, সেক্রেটারি দিতে হবে, ফাইন্যান্সে দিতে হবে, সোশ্যাল এডুকেশনে দিতে হবে, প্রত্যেক প্রজেক্টে দিতে হবে। এখানে আমাদের পেনশনার বোনরা কেস করেছে, তাদের পক্ষে রায় এসেছে। তো আমরা চাই রাজ্য সরকার যাতে এদেরকে গ্র্যাচুইটি, অতি সত্বর গ্র্যাচুইটি প্রদান করে। যেহেতু দুইবার রায় এসেছে, তারপর মুহূর্তে আমরা চাইতেছি যে তাদেরকে যাতে গ্র্যাচুইটি প্রদান করা হয়। হ্যাঁ, পাশাপাশি আমরা চাইতেছি অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার এবং হেল্পার যেই বোনরা এখানে রিটায়ারমেন্টে চলে গেছে, ওরা খালি হাতে, কিছুই পায়নি এখনো। 750 টাকা করে হয়তো কোনো কোনো দিদিরা পাচ্ছে প্রতি মাসে, সেই 750 টাকা দিয়ে কি হয়? তাই আমরা চাইছি প্রতি মাসে যাতে ওদের একটা পেনশন ধার্য করা হয়। পাশাপাশি আমরা আমাদের অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কারদের অনেক সমস্যা আছে, সিনিয়রিটি প্রমোশন, তারপরে এই ওয়ার্কারদের যে হনারিয়াম পাচ্ছে সেটা আর সেটা অঙ্গনওয়াড়ি কর্মীদের সেই পেনশনে হনারিয়াম যে পাচ্ছে, বর্তমান বাজার দর চলতে গেলে এটা কিছুই না। তাই আমরা চাইছি অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার এবং হেল্পারদের নিয়মিতকরণ যাতে করা হয় এবং নিয়মিতকরণ করার সাপেক্ষে কর্মচারীদের ডিএ দেওয়া হতো, তার পাশাপাশি আমাদের 200 টাকা, 100 টাকা, অনেক সময় 190 টাকা এরকম করে দেওয়া হতো। 2017 সালের জানুয়ারি মাসের পর থেকে আমাদের এই ডিএটা দেওয়া বন্ধ। যদিও আমরা ডিএ বলতে পারি না, আমরা যেহেতু সরকারি কর্মচারী হিসাবে আমরা স্বীকৃতি পাইনি, আমাদেরকে একটা মহার্ঘ ভাতা দেওয়া হয়, সেই হিসাবে আমরা চাইছি সেই মহার্ঘ ভাতাটা যেন ডিএর ন্যায় কিছু অংশীদারি হই আমরা। বিগত সরকারের আমলে আমাদের ডিএটার সাথে কিছু কিছু দেওয়া হতো। 2017 জানুয়ারি মাস পর্যন্ত দিয়েছে, তারপর থেকেই বন্ধ আছে। A salo Rajakhor Aguli ni Ujan Abhoynagar Social Welfare and Social Education Department o Tripura Anganwadi Workers and Helpers rok manjakmani kwbang nukjakha. বাড়াতে হবে। 2022 সালে অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহায়িকাদের 600-700 টাকা বাড়িয়ে Bureau Report, Chini Khorang. Kwbang achukthai manwi haino hai ADC haphango achukha Tipra Motha. Swrang salo 26 Birchandra Kolse achukthaini Tipra Mothani batainai Kenaram Reang kwplai wngmano twiwi Laxmisora Bazar amchaio khlaijakha Bijoy Misil. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Raja kami o kakha. Haino hai ADC haphango achuknai Tipra Motha lai thangnai 17 April salmario TTAADC chongbarini 24 achukthaini vote lekhajakmani. Aboni yagulo 24 achukthaio no kwbang vote manwi kwplai wngkha Tipra Motha. Aboni bagwi swrang salo 26 Birchandra Kolse achukthaini Tipra Mothani batainai Kenaram Reangno twiwi Laxmisora Bazar amchaio kotor Bijoy Misil eba rally khlaikha. A salo rally khlaimani yagulo kwplai wngnai candidate Kenaram Reang kok sanani thangwi sakha, ha bubagra Pradyot Kishore lama phunukmani hai kheno samung khlainai hwnwi. Chwng Maharaja ni warrior, bo Maharaja je twi khe hukum rinai, chwng abono bo samung tang thanai. Abo Maharaja naichomwi se chwngno vote bangma riya, Tipra Motha vote bangma riya, chwng ta khe kwplai wngkha bari khakchangma tong joto takhuk borok mma mpha rok. Samung tini, Abo to chwng to 14,000 ni upor mankha, hwnkhe birodhi 11,000 tola, prai 3,999. Sir, Poila chini chwng gram gramo pa jaga thangkha. Chini village level committee tongo, block level committee tongo, hwnkhe tei committee tongo. Abo committee upor nirbhor khe chwng jaga jaga je jaga chini voter chini jaga durbol, aro chwng campaign khaikha. Abo chini campaign khaima bai abo public jonota, borok rok chini jati jonogosti rok joto borok rok chwngno help khaikha, chwngno naikhlaikha, chwngno vote rwkha, chwngno kwplai khaikha. Tini bo jaga? Tini bo khe Lukhuk. Tini Debipur o tongnai sario, khwnai bo Koiphung o tongnai, hwnkhe Takphung o tongnai, je 27 swmai tongya sa, chini bo BJP misil choli tongo. Chini biskango tongnai chwng, chini school hamya, abo school tongkhe phwrwngnai kwrwi, aro satroni problem, joint bench ni problem, hwnkhe twi ni problem, current ni problem, ramani, abono joto samung kaham khe tangmani bo chesta khai. Tamo message tongnai paithak? Paithak khe joto takhuk rok, chwng kaham kwrwng khe tongnai Tripurasa, rongdong Tripurasa, Tripura o ja ja tongnai ADC area, ADC area ni baire o je tongnai rok, borok no joto chwng santi sompriti narwk tongnai ebong Maharaj kabangmung chwng kwchang kwchang se joto takhuk rok, joto bai baksa khe tongmani chwng chesta khainai. A salni rally o Kenaram Reang no karwi bo manjakha bodolni tei kubun adong rok. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, motha salanglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum Chini Khorang. Jora tongsani exam center o habwi manya wngmani bai khoroksa students no habrwnani rwjakliya. Patimung Rajakhor Agulini Borjung Boys SS School bwskango nukjakha students rokni buma rokni khadumung. আরে এখানে তো বেশি ওদের তো ছেলে মেয়ে না। ছেলে মেয়েরা তো আমাদের। ওদের তো কোনো যায় আসে না। ব্যাপারটা বুঝছে না, ওরা গায়ে লাগছে না। গায়ে লাগছে না ওদেরকে। একটা বছরের একটা স্টুডেন্টের লাইফ নিয়ে খেলা করছে। ম্যাডাম, স্যার, আপনারা লাইবেল হবেন, বাচ্চা যদি কিছু হয়, আমি আপনাদের স্ন্যাচ করে নিয়ে যাচ্ছি। যদি if they do something bad, A salo khadumani phunugwi students tei parents rok koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, jorani bisingo exam center o happhano bisingo hapnani rwliya kisa jora laiwi thangmani bai hwnwi. A salo patimungno twiwi Borjung Boys SS School bwskango nukjakha phla kaphla. স্টুডেন্টের ক্ষতি করার জন্য আমি মনে করবো স্কুল যে এডুকেশন মিনিস্টার দায়ী, উনি এগুলো বদলি দিতে হবে। একটা বছরের জন্য, 1 মিনিটের জন্য ওদের ক্ষতিগ্রস্ত, ওদের লাইফ বরবাদ হয়ে গেছে। Sir, board exam স্কুলও তো এমন রেস্ট্রিকশন দেয় না। হ্যাঁ, সিবিএসই বোর্ডে যে পরীক্ষা দিল, এমন রেস্ট্রিকশন তো ওরাও দেয়নি। সবাইকে ঢুকিয়েছে। এটা কি সিবিএসই পরীক্ষা? ত্রিপুরা স্টেটের পরীক্ষা। যে যতটা পারে, যত লাগে, 11টা, 11টায় ঢুকে ঢুকে। আমি তো জাস্ট এখানে দাঁড়াইছি, তারা 10:30টার মধ্যেই লাগাই লেছে। তাহলে আমরা 1 সেকেন্ডের মধ্যে কি আমরা ঢুকতে দিতে পারে না? তারা পারতো তারা, কিন্তু আমরা তারা দিছে না। কত? কি বিজি? একদম মানে শেষ, লাইফ শেষ। 1 বছর কিন্তু আমরা এমনি ড্রপ দিছি, এবারে এই বছরটা যদি খায়, তাহলে 2টা বছর কিন্তু ড্রপ শেষ। স্যার, আমরা হচ্ছি middle class family. পারে, দিতে পারে। কেন 11টার থেকে পরীক্ষা, বাচ্চারা কষ্ট তুলে, তারা খুব কষ্ট তুলে, তারা একটু হেল্প করলে হইতো। একজন আইছে, সাত দুজন আইছে, আইসা বলছে, "হইতো না, এটা আমরা সেন্ট্রালে ইয়ে পাঠাই দিচ্ছি, এই সেই এমন তেমন কইতাছে।" টাইমে আইছি, আমরা একদম টাইমে আইছি। 10:30টা বাজছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Srangsalo Women Empowerment Bill no twiwi kokthum panda khlaijakha BJP Dhalai District tangnogo. Manjakha BJP Dhalai District Committee achukphang Patiram Tripura, BJP Dhalai Hangkor Mohila Morcha Committee ni achukphangjwk Dipa Dev, tangphangjwk Bina Das Biswas, Hemali Debbarma. A salo kok sanani thangwi BJP District Committee achukphang Potiram Tripura sakha, Women Empowerment Bill no twiwi kebengnai bodolrok kebengmung khwlaimani bai o bill Parliament o pass wngliya hwnwi. Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni naharmung Bharat ha kotorno phainai 2047 bisini bisingo teibo kuchuk khlainani bagwi tei bwrwirokno karwi Biksit Bharat swnamwi man glak hwnwi. Lok Sabha এবং রাজ্যসভায় উভয় কক্ষে পাস হয়েছে। তো সর্বশেষ গত 16 এবং 18 এপ্রিল 2026 লোকসভা ও বিধানসভা আসন সংরক্ষণের জন্য একটি সংশোধনী বিল আনা হয়। তো বিল পাস হতে গেলে দুই তৃতীয়াংশ ভোট পেতে হয়, কিন্তু কংগ্রেস, ডিএমকে, টিএমপি এবং এসপি, মানে তৃণমূল পার্টি এবং সমাজবাদী পার্টি, ডিএমকে, কংগ্রেস দল সহ এই বিলকে বিরোধিতা করায় সংসদে পাস হতে পারেনি। তারই প্রেক্ষিতে আজকে আপনাদেরকে আমাদের দলের তরফ থেকে ডাকা হয়েছে। সালে দেববরা সরকার প্রথম নারী সংরক্ষণ বিল উত্থাপন করেন এবং পরবর্তী সময়ে এনডিএ, অটল বিহারী বাজপেয়ীর নেতৃত্বে 98 এবং 99 তখনও উত্থাপন করা হয়েছিল, কিন্তু বিল পাস হয়নি, পাস করা যায়নি। এইভাবে 96 থেকে 2026 সাল, এই 30 বছরে কংগ্রেসের নেতিবাচক কারণে এবং অন্যান্য কংগ্রেসের সঙ্গে আর কিছু দল ভারতবর্ষে রয়েছে, তাদের কারণে সে বিল পাস করতে পারেনি। তো আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে 2014 সালে ক্ষমতা আসার পর 2023 সালে সেই বিল পাস হয়, কিন্তু কার্যকরী করার প্রশ্নে আরো কিছু বিষয় রয়েছে। ফলে গত 16 তারিখ এই বিলকে নিয়ে আলোচনা করা হয় এবং ভোটাভুটি জন্য সেখানে উত্থাপন করা হয়। তো কংগ্রেসের বিরোধিতায় সেগুলি, মূলত কংগ্রেস বিরোধী দল রয়েছে, তৃণমূল কংগ্রেস রয়েছে এবং সমাজবাদী পার্টি রয়েছে, ভালো একটা সংখ্য রয়েছে। বিরোধিতার কারণে আজকে আমাদের সেই বিল পাস করা যায়নি। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Kisasuk customer rokni koksil samung tongmani hai kheno swrang salo Vasundhara Jewellery o raid khwlaikha Weights tei Measure Department. Abo hai kheno a salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi khwnarikha Weights tei Measure Department ni khoroksa officer. Jewellery সম্বন্ধে একটা formal complain ছিল from the side of customers. Particular complain বলতে সেটা কোনো ইয়ে পার্টিকুলার ছিল না, তবে কমপ্লেন ছিল কাস্টমার, তাই এসছি, হঠাৎ ভিজিটে এসছি আমরা legal metrology MC সদর থেকে। তো এসে দেখলাম ওনাদের যে মেশিনগুলো, তিনটা মেশিন আছে ওরা ইউজ করে, মেশিনের মধ্যে সব চেক করে দেখা হয়েছে, মেশিনগুলো মোটামুটি ঠিক আছে, but the expiry, মানে the certificate of the machine, that is last verified, last year verify হয়েছিল 1 বছর, now it's already past, 1 বছর পাস হয়ে মোটামুটি 10-15 দিন এক্সপায়ারি হয়ে গেছে। তো ওর জন্য মেশিনগুলোকে আমি কাস্টডিতে নিয়েছি এবং তাদের ইনস্ট্রাকশন করে দেওয়া হয়েছে যে মেশিনগুলো রেকটিফাই করে ভেরিফাই করিয়ে নিতে আজকের মধ্যে। Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Kamalpur Nagar Panchayat ni 4 nong ward Chakraborty Para tei Kamala Nagar amchaibo bisi brumno watwini twi lommani bai jwngjalo kwlaio amchaini lukurok. Swrangsalo patimano twiwi Kamalpur Nagar Panchayat Chairperson Prashanto Singha bai malaikha amchaini lukurok. Abo haikheno a salo Kamalpur Nagar Panchayat Chairperson Prashanto Singha sakha, drain swnamnani bagwi jaga thai rwliya amchaini lukurok, aboni bagwino samung mwthakjagwi tongnani nangkha hwnwi. Phiyaba jora kisani bisingono amchai visit khlaiwi water drainage ni bagwi drain ni samung humung khlaijaknai hwnwi. Actually, আমরা প্রাথমিকভাবে ওই জায়গাগুলো বারবার গিয়ে দেখেছি যে, মানে, ম্যাক্সিমাম তো ঘাসল্যান্ড, তারপরেও অনেক বসত বাড়ি। তো এবার বাঁধ সংলগ্ন যেই জায়গাটা গভর্নমেন্টের আছে, ওই জায়গাগুলোতে এমনভাবে বসত বাড়ি, মানে, বাড়িঘর রয়েছে মানুষের। তো তাদের সঙ্গে বারবার যোগাযোগ করার পরও কোনো না কোনো বাহানায় এই জায়গাগুলো সহজে আমরা পাচ্ছি না। এবার আমরা বিকল্প হিসেবে ইদানিংও আমি গিয়েছি। যখন গেলাম তো সবাই জায়গা দেওয়ার প্রতিশ্রুতি দিল, কিন্তু কাজ যখন আমরা শুরু করব, কাজটা করব, টেন্ডার প্রসেস করব, তখন এসে আবার অবজেকশন। অনেক আগে একবার নোটিশ করেছি আমরা, এবং পার্সোনালি আমি নিজেও গিয়ে কথা বলেছি। তো এইবার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে সরকারি জায়গা দিয়ে আমরা সেই নালা করবই, আমরা ড্রেন করবই। কারণ বারবার বলার পরও ওনারাও সহযোগিতা করেননি এরকম নয়, ওনারা চাইছেন একটু ঘুরিয়ে নিয়ে যেতে। কিন্তু এবার অনেক মালিক সেখানে, 8-10, 7-8টি পরিবারিক সেই জায়গায়, চারটা পরিবার যদি জায়গা দিয়েছে, তিনটা দিচ্ছে না, এরকম করে একটু ডিলে হয়েছে। তো এবার আমরা ওনাদের সঙ্গে কথা বলেছি এবং আমরা প্রিপারেশন নিয়ে রেখেছি। অচিরেই, মানে, এপ্রিল ফার্স্ট উইকে আমরা ওই জায়গাটা সংস্কারের কাজ শুরু করব। Khwaini simi Biplopni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। নমস্কার, সবাইকে অনেক অনেক স্বাগতম আমার স্বাস্থ্য বার্তায়। আজকে একটা নতুন স্বাস্থ্য বার্তা, যেটা আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাতে চাই যে আমার এই কিডনি স্টোনের ভিডিও দেখে সমস্ত ত্রিপুরা থেকে প্রচুর সংখ্যক মানুষ এখানে সার্জারি করাচ্ছেন। প্রতিনিয়ত সারা ত্রিপুরা থেকে এই কৈলাসহর ঊনকোটি হাসপাতালে পেশেন্ট আসছে। তো আমি আবারও একটা ইনফরমেশন দিতে চাই যে আগামী 25 এবং 26 কলকাতার প্রখ্যাত ইউরোলজিস্ট ডক্টর পঙ্কজ কুমার গুপ্তা কিন্তু আয়ুষ্মান ভারত কার্ডের মাধ্যমে আবারও 25 এবং 26 তারিখ কিন্তু এখানে সার্জারি করবেন, kidney stone surgery, ureter stone surgery, প্রোস্টেটের surgery এবং কিডনি সংক্রান্ত যে কোনো সার্জারি এখানে করবেন। আপনারা যারাই সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে এখানে অপারেশন করিয়েছেন, তাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ যে আপনারা একটা ভিডিওর উপর এত আস্থা রেখেছেন এবং আপনারা এখন সুস্থ আছেন, সেটাই আমাদের কাছে অনেকটা সৌভাগ্য যে আপনারা এত দূর দূর থেকে এখানে এসছেন। আমি আহ্বান করব সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যবাসীকে, যাদেরই কিডনি স্টোন সম্পর্কিত যে কোনো সমস্যা আপনাদের আছে, আপনারা কিন্তু নিচে দেওয়া নাম্বারে যোগাযোগ করবেন এবং আমাদের কৈলাসহর হাসপাতাল, দাহ পরিচালিত ঊনকোটি হসপিটাল সর্বদা আপনাদের পাশে আছে। আপনারা আমাদের এই surgical team, surgical মেশিনারিজগুলি, অত্যাধুনিক ইকুইপমেন্টস এবং আমাদের অত্যাধুনিক ওটি, সমস্ত কিছু কিন্তু আপনাদের জন্য রেডি আছে। আপনাদের বহিরাজ্যে যাওয়ার কোনো প্রয়োজন নেই। যে কোনো ধরনের কিডনি স্টোন ধরুন, এই প্রোস্টেটের সার্জারি হোক, আপনারা কিন্তু সোজা চলে আসবেন ঊনকোটি হসপিটালে। আপনাদের সেবায় আমরা নিয়োজিত থাকব। আপনারা ভালো থাকলে আমাদের ভালো লাগবে, আমাদের প্রয়াস সফল হবে। আপনারা মনে রাখবেন ডেটটা 25 এবং 26 তারিখ, ঊনকোটি হাসপাতাল, দাহোদ পরিচালিত, কৈলাসহর, ডক্টর পঙ্কজ কুমার গুপ্তা, প্রখ্যাত ইউরোলজিস্ট। ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, নমস্কার। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Namaskar, Anjali Shobha Noborsho. We are going to start that Bengali New Year, and we are going to add few new traditional curative cuisines for our buffet. Chocolatey Choco Bean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।